Assalamualaikum pejuang sehatku. Semoga kalian selalu diberi kesehatan, lindungan dari Allah Subhanahu wa taala, rezeki yang mudah dan barokah. Kali ini Mbak Ana mau berbagi tips, yaitu untuk mengatasi penderita asma disertai batuk sesak. Yaitu bahannya antara lain jahe seperempat atau 200 gram karena udah dikupas ya Bunda, sama gula aren. Saya sukanya gula aren ya Bunda. Kalau nggak ada gula aren boleh gula Jawa biasa, gula merah biasa, ataupun madu boleh, tapi ini resep dari nenek moyangku, yaitu pakai jahe dan gula aren. Caranya kita jahe kita kupas, lalu kita cuci, setelah itu kita parut. Kita parut ya Bunda ya. Tapi kayak ribet, saya pindah dulu sebagian. Mapnya pakai ini Bunda biar cepat. Oh ya Bunda, tips juga kalau memilih jahe buat ramuan asma biar airnya dapatnya banyak dan tidak ditambah dengan air minum, kita milihnya jahe yang masih fresh ya Bunda. Kalau yang masih fresh itu airnya, kandungan airnya itu banyak saat diperas dan tidak perlu ditambah air, lebih alami. Oke, setelah kita parut, kita ntar mau mengiris-ngiris gula ya Bunda. Lanjut kita potong-potong gulanya ya Bunda ya, biar ntar larutnya tuh cepet. Terserah, kalau gulanya mah terserah selera. Kalau merasa kepedesan, kalau buat anak biasanya saya tambahin ya Bunda ya. Kalau anak agak dimanisin gulanya, kalau untuk dewasa mah agak pedes nggak apa-apa, jadi gulanya dikit aja nggak apa-apa. Dan gulanya saya pakai kira-kira ini 150 gram. Gula aren ini sangat bagus. Gula aren mengandung zat makro dan mikronutrien seperti garam, mineral, vitamin B1, B2, B3, B6, B12 dan vitamin C. Selanjutnya kita tuang gula arennya. Langkah selanjutnya kita peras. Jahe salah satu rempah yang dapat menghangatkan tubuh, dan jahe juga mengandung minyak atsirin sehingga bisa mengatasi sesak napas. Jahe juga mengandung serat protein, mineral seperti zat besi, potasium, serta vitamin C. Oke pejuang sehat, kita nyalain kompor sekecil aja. Jangan terlalu besar, kalau terlalu besar nggak bagus ya Bunda. Buat kita pakai api sedang kecil aja. Kita aduk-aduk, jangan sampai berhenti, tunggu sampai mendidih. Kalau berhenti takutnya sarinya mengendap, nempel gosong. Udah mendidih merata, kita aduk sebentar, lalu kita matikan, kita hangat-hangat kuku. Setelah hangat-hangat kuku, kita saring ya Bunda ya, karena gula aren itu kadang ada apa sih, lihat apa sih? Aku tuang ya Bunda ya ke tempat biar kita bisa disimpan nanti. Aturan minum buat anak-anak cukup 1-2 sendok, untuk dewasa yaitu 3-4 sendok atau 5. Udah saya simpan di sini ya Bunda, jadi ntar kalau setelah saya minum saya tutup rapat, saya taruh di kulkas, boleh taruh di suhu ruangan
sampai 3 hari pun tidak masalah. Ramuan ini diminum sehari 3 kali ya Bunda ya, pagi, siang, dan menjelang malam. Labaksan tohurun insya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Penderita asma sebaiknya menghindari minuman yang bersoda, pedas,